mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi yassir wa tu'assir wa tammim bil khair. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini, amin. Kita buliki sedikit nah, boleh nyaman anunya. Bersifat dengan dua sifat Allah Ta'ala ini yang disingkat, apa, disingkat daripada sifat 20. Tuh. Nang 20 itu diulah dua sifat, ya, istighna dan iftiqar. Pertamanya, sini lah, pertama sama aja, pertamanya istighna. Arti istighna, Tuhan maha kaya, tidak memerlukan apa jua pun, cukup zatnya. Nah, itu baalat aja kada boleh sesuatu. An kulli ma siwah, yakni kaya. Nah, ini makna di sini. Iya, Allah nih kaya, arti kaya di sini kada kaya sugih aja, kada. Kada memerlukan apa sekali. Kalau kita masalah dunia, nusia sugih, magin sugih banyak banar keperluannya, kekurangannya. Ayo cara ulun aja nih. Sugih nukar motor. Nah, lalu handak ngulah gudangnya, tukang jaga akan, han. Begitu pulang mulah SIM-nya, mulah apanya pulang macam-macam. Nah, STNK-nya dan sebagainya lah. Nah, itulah saking banyak kita kekayaan dunia, makin banyak urusannya. Allah nang ngaran kaya itu tidak ada kayak itu. Tidak ada napa-napanya. Biar banyak harta banda sidin, sidin semuanya ini, kita aja ampun sidin. Sidin kada memerlukan apa-apa, cukup zatnya. Yaitu arti kaya Tuhan, yakni kaya, arti kaya kada memerlukan ya daripada tiap-tiap barang yang lain, daripada, maksudnya lainnya daripada sidin, barang yang lain. Dan yang kedua, sifat Allah, iftiqar. Arti nang iftiqar, urang bahajat ka sidin, kullu ma siwahu ilaih. Nah, artinya iftiqar nih, yakni berkehendak kepadanya, nya, ya, bahasa kadanya, bahasa kita kepada sidin. Itu mata kaya sidin Allah Ta'ala nih, berhajat sebertaan, itu itikat kita telah. Nah, Ahlus Sunnah wal Jamaah mana? Nang lainnya semua berhajat kepada Allah. Cuma kadang-kadang inya aja kada mengakui dan kada menyadari, ya kafir ngarannya. Nah, bahwa sulang mani sedetik alus pada detik, ada lagi ngapa kada, aku kada tahu, ada alus pada detik. Itu pun kada pernah kita terlepas daripada bantuan Allah. Nah, kita aja salah kada mengakui, kada tahu atau kada tahu. Nah, kada mau nang tahu lah, kada ngakui itu nang ngaran ingkar banar. Banyakannya kita ini, mun kita ini kada tahu, kada belajar bahwa kita semuanya ditolong Allah. Itu lah. Nah, itu arti iftiqar, kita nang berhajat ka sidin. Yakni berkehendak kepadanya atau kaya sidin oleh tiap-tiap barang yang lain, lain pada Allah, kaya sidin bahajat semunyaan. Dan iftiqar itu sifat yang dikata bagi hamba, hamba kalau nang bahajat lawan sidin. Karena yang iftiqar, ya, karena makna iftiqar itu berkehendak, memerlukan, berhajat ke sama aja. Dan muftaqir, nah, dibaca muftaqir pang. Anu, kafnya ke bawah barisnya. Dan muftaqir dengan kasrah kafnya, qir. Ya, berhajat tadi lah. Itu pun sifat hamba. Sifat hamba, sebenarnya hamba nang bahajat ke sidin. Cuma untuk nyambatnya benar istighna iftiqar. Karena maknanya yang berkehendak, artinya memerlukan, berhajat sama aja, arti berkehendak tu iftiqar teh. Dan muftaqar pang dibaca muftaqar ilaih dengan patah kafnya, itu sifat Tuhan. Karena maknanya muftaqar, kalau muftaqir yang berkehendak, kalau muftaqar anu dina yang dikehendaki urang, diperlukan urang. Nah, jadi sidin yang diperlukan urang. Nah, siapa nang memerlukan? Semua. Kada ada nang kada bantuan Allah. Semua, apapun yang bergerak ini dengan gerakan Allah Ta'ala menggerakkannya. La taharaku illa billah. Tidak ada yang bergerak sesuatu ini kecuali dengan Allah yang menggerakkannya. Nah, apa dijadikan? Basah. Nya anu kan ya, seperti nang kita baca anu nih, tauhid. Semua kehendak Tuhan nang terjadi. Kita menyusun, merencana aja. Tuhan jua nang menentukannya. Apapun. Nah, jadi bila kita di situ nah, anu Mat ai, apapun kadada bisa sarik banar tah. Satu tambahan aja, ada nang sesuatu handak kita rencana jam adi ya, tahu-tahu lain nang terjadi, berarti itu Allah kada menghendaki. Kita baikan sangka, ini tauhid kita penting. Kita baikan musti ada hikmahnya nih, amun ti jaka aku tulak ada bahaya. Nah, ini itu di Quran. Wa'lamu annallaha. Ingatan sambungannya. Yahulu bainal mar'i wa qalbih. Wa'lamu annallaha yahulu bainal mar'i wa qalbih. Nah, rasanya itu sekitar ajusan 10. Katahuilah olehmu, jar Tuhan, bahwasanya Allah mahalat, yahulu ngitu, bainal mar'i, di antara kitanya seseorang lawan hati kita. Hati kita bisa begini, tapi Tuhan kehendak lain. Cuma jangan jahat sangka kita. Ini berat pemakaiannya. Kita musti bagus nih. Nah, bagus nang kehendak Tuhan. Kita kada tahu banar aja rahasianya. Nah, itu tuh. Nah, ini sesuai nang kita baca ini nah. Kehendak kita berkehendak minta bantuan dan Allah semuanya. Jadi apa yang terjadi itu kehendak Allah. Nah, jadi bila kita ada nang rasa kecewa jam ada ya, mun ingat di sini, makanya orang bertauhid ini, jar orang tuh tenang hatinya, laksana lautan tak bergelombang, ngalih cari lautan tak bergelombang, tenang. Nah, semuanya anggap baik kepada Allah, baik semua, apapun terjadi. Zahirnya aja, luarnya aja nang kada bagus, berarti dalam bagus, rahasia kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jar Tuhan itu jua pulang di hadis qudsi, "Ana inda zanni abdi bi." Nah, handap aja hadisnya, hadis qudsi. Aku di sisi sangkaan, kiraan hambaku terhadap aku. Nya mangira baik, baik. Nya ngira jahat, jahat. Nah, ini mudahan kita terus kawa Mat ai mengharap apa, menghadap, mamadahakan Tuhan tuh baik semuanya. Walaupun kita dapat penyakit apapun. Kaya Nabi Ayub, nah, sakitnya, lawasnya garing. Ada nang madahakan 40 tahun. Nang banyaknya madahakan dina 18 saja pang, itu gin 18 tahun. Nah, nang banyaknya. Nah, cuma itu napa? Kaya Nabi kita, yatim, mulai dalam parut 2 bulan aja mati abah, 6 tahun mati mama, 8 tahun nang maharagu kai, 2 tahun mati pulang kai. Itu untuk mengkenalkan Nabi, supaya Nabi kita nang nomor satunya hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena banyak bala ujian. Nah, jadi kada mau jadi nang tinggi itu, insya Allah. Nang kada banyak ujiannya, di kita pangkat di dunia itu jua. Jenderal itu kan segampang pangkatnya, anunya, latihannya. Jenderal. Kecuali nang tentara, polisi, ugal-ugalan aja. Polisi palsu. Munnya dapat ja polisi banar, diajar aja banar ya gitu. Nah, cari duit banar aja. Nah, yang berkehendak kepada Allah. Nah, mulanya muftakar, artinya yang dikehendaki urang, sidin jua kalo. Nah, sifat Tuhan itu kita nang berkehendak sidin, munnya maknanya muftakar. Patah kafnya itu sifat Tuhan, karena maknanya yang berkehendak segala yang lainnya kepadanya, artinya dikehendaki urang, dihajatakan urang. Maka tiada syak tu kalau bacaan yang itu ya kah, Jemadi, itu rusak tulisannya. Syak kalau ragu-ragu, mati syak. Maka tidak ragu-ragu ya kepada lagi Allah Ta'ala dikehendaki oleh ma siwallah, barang yang selain Allah. Nah, itu yakin kita. Tuhan dikehendaki urang semunyaan. Nang ditolongi Tuhan macam-macam, kada ngaku, berarti kada sadar. Mahinakakan kita, malihatakan kita, mandangarkan kita, manggarakkan kita tu Allah. Iya tadi. Annallaha wa'lamu, katahuilah olehmu, suruh ketahui nih, belajar gini nah. Annallaha, bahwasanya Allah, yahulu, mahalat, bainal mar'i wa qalbih, di antara seseorang dan hatinya. Nah, apa aja tuh kita serahkan diri ke Allah. Kita rencana ini, mudahan nang kada baik kada jadi, kaya kita minta jadi nang baiknya aja. Itu lah. Barangnya kalau kita handak berencana ini terjadi lain, nah, hati kita dihalat Tuhan ngarannya. Nah. Urang nyambat mintu salah. Hati-hati kita masalah tauhid ni. Salah kata bisa bakapiran, syirik. Tuhan di dalam diri kita betempat ngarannya. Banyaknya pang di dalam Amat ada Tuhan, dalam Jamadi ada, dalam Aman, Didin, aku. Tuhan kada batempat di mana-mana, cuma selalu dekat kepada kita. Tuhan kada batempat, padahal dalam diri kita adalah. Itu batempat mun kaitu kata-katanya. Mana dikata yahulu bainal mar'i, mahalat di antara seseorang dan hatinya. Jadi di antara kita lawan hati kita situ ada Tuhan lah mahalatakan. Nah, jangan salah paham nang kaya itu. Memaham nang nyaman aja nah. Kita nih nah, kenapa sekarang kena malam Rebu? Mana malam Rebunya? Kena bertahan kita nah. Mana malam Rebunya? Mananya? Tunjukkan. Nah, itu aja memang baharu tuh, ada kau nunjukkan mana malam Rebunya. Mun siang, isuk, mana Rebunya? Jadi kena bertahan kita. Handak kada betuha, ya Tuhan kada kena. Ari itu, ya dia kada mau betuha, kita kena ari. Masuk ari Rebu, habis Rebu kena, timbul Kamis hari pulangan. Cari pang, mananya Rebunya. Malam ini malam Rebu sudah, isuk Rebunya cari, dapatlah nunjukakan. Nah, apalagi Allah nang kadim nitu. Mun bulannya, bulan Arab ngini nah. Ai, hidup sakudinai malam ini, anu, Jamadil Awal, hidup malam ini. Nah, cari Jamadil Awalnya mana? Nang ada tulisan tu di almanak. Jamadil Awalnya kalau cari. Cuma yakin kita kena nah. Ini malam pertama nih Jamadil Awal. Nah, jadi kada karasan lagi mata Jamadil Awal, Jamadil Akhir, Rajab, Sa'ban. Rajab kena awal guru pulang akhir Desember. Nah, tanggal 8 Desember kah? 8, 28, 20 kah? Itu hidup kena Rajab. Nah, jadi di akhir Desember tu urang bahaulan pulang. Nah, haulan pulang. Semalam Januari kalo. Jadi bisa manggalan tahun. Nah, cuma nang jadi terus panjangan kena nang anu ini, nang di Desember, bulan dudinya kena di tangahan Desember, tahun dudinya di tangahan Desember, tahun dudinya kena di awal Desember, tahun dudinya lagi di akhir November. Nah lah, kaya itulah. Itu nang baterus, nang Januari habis sudah. Kena ulang, kadada lagi. Nah. Cuma cari tadi bulannya itu kada kawa menunjuk jua kita, ari mintu jua. Nah, cuma percaya kalau hari ini, malam ini, malam Rebu. Nah, nunjukkan bandanya ada kawa jua. Apalagi Allahnya. Nah, jadi segalanya itu kehendak Allah tadilah, jangan sampai kada kepercaya kita. Yang lainnya kepadanya berhajat tadi, maka tiada syak ragu-ragu lagi Allah Ta'ala dikehendaki oleh masiwallah. Apa bahasa Arab tuh masiwallah? Barang yang selain Allah semuanya berhajat kepada Allah. Kita banar aja kadang kada tahu atau ingkar, banyak kadang kada tahu, kada belajar. Sangkannya inya bisa seorang bergerak, kada sadar kah? Mana? Kada sadar kah bisa aja kita bakandak kada kawa, kada jadi, ada macam-macam, tersalah-salah. Nah, kalau suara di deh, aku aja nih, aku nih jadi imam, jadi imam rajin. Bahanu parau, bahanu sering. Han, handaknya ya sering atau bagus, kada jangan ada sarut apa-apa. Cuma kehendak Allah, ini tadi aku kenapa maghrib tadi sarut tuh suaraku gitu. Kada tebujur lantang. Nah, iya kada kehendak aku. Tebujur bagus dipuji urang jamaah, iya jangan ganal idung jar urang. Jangan cagat keracak, dibaguskan Tuhan. Pah, kada bagus. Lalu dihina urang, ih kada kehendak unda mintu, tenang aja. Makanya kita beribadah kada mengharap pujian urang, kada tuketan dihina orang. Kita hubungan kepada Allah, kaya Allah Ta'ala sekitar hati bagusnya, nang parau kada parau kan, nang batuk, nang kada batuk ke pembacaan, sama. Karena Tuhan jua memberi nikmat. Nang bagus suara kada bagus kah, nang penting ikhlasnya. Nah, nitu kita kada merasa kada ngit kita aja anu gani ai. Kalau makanya nyaman bila kita makrifat kepada Allah Ta'ala inilah. Maka tiada syak lagi, tidak ragu-ragu artinya lagi Allah Ta'ala dikehendaki oleh ma siwallah, artinya barang yang selain Allah, daripada sekalian makhluk. Mana inya aja nang kada nyadari tadi. Tetapi adalah jatuh pula diitlakkan, apa, dipakaikan atau diitlakkan tu bahasa Arab, pada lisan, pada lidah. Muntung orang aja ulama, lisan itu ilat pang, inya sebenarnya mata aja nang beucap ini ilat keluar di anu suaranya di muntung. Ya, ilat kalau aja orang kada begarak ilatnya, nya kawa besambat pang ro. Nah, dianukan ilat itu punya ba. Nah, lain pulang qaf, ain, ilatnya main dot, do, dal, jim. Nah, itu nang ampat huruf, nang ampat miripan. Jim atau ja, zai, za, zo, zo, za, za. Han, ilat nang balik alih itu. Jangan nang membaca jaku semalam. Nang wa kadzalika jazauz zalimin. Bah, hamuk. Ilatnya kada dialih-alih, kalau wa kadzalika jazauz zalimin, nah. Inna, abangnya kagak itu. Innallaha azizun tikam. Uma, mentikam. Karas parut mendangar mata. Innallaha azizun tikam. Orang azizun tiqam. Man, kapnya kada tikam pang, tiqam. Ilat dialih-alih, belajar lagi halus. Sudah tua kada kawa lagi kalau, tapi balujur lagi, apalagi ilatnya sudah pina mucai jua, gigi kada tapi ada, mata kaya kita ngini. Belajarnya buat huruf sudah tuha, kada kawa lagi. Ini katakan nang bahari banar ya. Nah, itu jadi lisan sambatan di sini ilat. Mun disambat bujur, jadi barang aja kita sambat muntung keluar. Jadi muntung kita bersambat tadi dipakaikan oleh ulama tadi istiqna iftikar itu sifat 20, kan sifat 20 kita Allah kala. Ngit Allah kala. Nah, padahal sebenarnya istiqna aja, iftikar itu ngit hamba, hamba berhajat ke sidin, memerlukan sidin untuk maksudnya lah. Pada lisan ulama dan pada kitab itu jua dikatakan istiqna dan iftikar dikatakan kepada Allah, kan sifat Allah jar, padahal kada bapaham telah dengan dihazaf, dihazaf itu dibuang, maksudnya kalimat sambungannya dibuang, dihazafkan. Nah, lafaz ilaihi ma siwahnya dibuang, iftikar ilaihi ma siwah itu tong dibuang itu. Sama Baitullah tah, mun kada tahu takwilnya, rumah Allah lah. Nah, banyak orang nyambat itu masjid rumah Allah, rumah Allah. Jadi kan anak-anak kada belajar tahu, sangkannya benaran ada Allah situ. Jadi handak dapat Allah ke masjid. Itu paham, masjid tempat orang sujud menyembah Allah, Baitullah tempat orang tawaf menyembah Allah jua. Babuang anunya untuk menyembahnya. Baitullahnya rumah Allah. Amun seadanya itu salah. Nah, rumah sakit napa? Ye, ngapa sambatannya rumah sakit? Rumah lah nang sakit. Sendok makan, adalah sendok makan, meja makan. Meja kasan urang makan. Nah, mintu kalo. Meja sekolah dikanakan pun itu rajen. Meja siapa? Dan kenanakan belajar ditukarkan mejanya. Mun aku bahari dina meja sekolahnya kompa diulah. Kompa banih, kompa nang guduk-guduk nang miang itu dibarasihi pang anu gani dirakit baasa, sorang jua kaka maanukan, marakitakan. Nah itu eh. Kada nang balarang-larang, kada nang penting. Nang penting anunya, hasilnya. Sama aja Jumat dia. Tabungan tuh kada penting-penting nukar nang ayam, napa itu tabungan aja. Harga becat larang alun itu hanya mau pang 10.000. Ini bisa 50.000. Sekalinya maisi kada banyak jua kan ya, dihampas sudah. Nah, biar haur aja aku bahari paring antara dua buku. Nah, Kubuang ulahkan situ luangnya bagamat, diguring. Dikira talus duit aja. Hibak belah, paringnya kawa diulah san kayu rata, duitnya dijuhuti, kawa nukar baju atau tapih san sekolah bahari. Kada usah tabungan balarang-larang, yang penting hasilnya. Itu bahari aku dasar kisah nabung tuh, haparing aja aku. Haur bisa jua, tapi haur babubuk kada apa-apa jua, duitnya jua dijuhut kena. Mun duit logam itu jua kada apa-apa jua. Nah. Nah, tadi di lisan ulama pada dikatakan istighna dan iftikar dikatakan kepada Allah, artinya sifat Allah, dan dihazafkan lafaz ilaihima siwahnya, dibuang, artinya sambungannya bapaham. Model rumah sakit jua. Rumah tempat orang mengobati orang sakit. Itu kalau kira-kira panjangannya mata rumah sakit nih. Makanya mana orang kisah bisa-bisaan aja dia bahasa Arab sedikit, baru rumah sakit tadi. Lalu disusunnya mula bahasa Arabnya rumah sakit Baitul Marid. Pandir di Arabnya paham kada Arab, inya kada nyambat gitu. Asyifa inya nyambat rumah sakit, tempat beobat. Lalu kita ulah menurut bahasa kita, inya tahu bahasa Arab baitun rumah, nah, sakit mardo bahasa Arab, lalu baitul, apa, Baitul Mardo. Nah, apa nama orang Arab? Pahamnya, ini asyifa nyambat. Ini sama aja nah. Kacamata. Yo. Zujajul ain. Diulah bahasa kaitu. Zujajul ain. Kaca mata mandi mani pinanya. Inya nyambat orang Arab nyambat ini ngarannya al-minzar. Al-minzar ngarannya. Bingung inya kita pandiri berapa apa zujajul ain haza aja kita di Makkah. Hah? Bingungnya. Nah, gitu kita gitu. Anu bapaham. Nah. Da, kada jualin aku inya. Da ada jarnya. Mun zujajul ain. Al-minzar diambil di isim alat nazara, jadi alat melihat. Nah, alat melihat ngarannya al-minzar, inya nyambat kacamata. Kita ngaran sudah tapapatuh urang bahari nyambat rumah sakit. Ya, padahal obat, maksudnya tu tempat orang beobat, itu bujur. Nah, sudah tapapatuh itu cara nyambatnya. Nah, tadi karena iya jua kita tadi, ilaihima siwah. Sebab telah mafhum, mafhum tu kawa aja dipaham artinya kehendaknya dan ma'ruf dikenal antara mereka itu, antara mereka itu ulama tu nang nyambat napa tadi? Iftikar tadi, sifat istighna iftikar. Manakala dikatakan iftikar itu dikehendakinya, artinya inya nang berkehendak. Iftikar kullu ma siwahu ilaihi, artinya berkehendak tiap-tiap barang yang lainnya kepadanya Allah. Inya sudah tahu aja sambungannya biar ditinggal. Tahu aja kalau kaya tadi. Rumah sakit tadi, paham aja tempat orang beobat. Nah, sendok makan, sendok gasan makan. Mun sendoknya nang makan. Kan itu kalo banyak bahasa kita meja tulis. Meja lah menulis. Meja alat gasan menulis, mintu tah. Pahamannya dibuang gitu, paham aja. Nah. Makanya mun bahasa kita disoal-soalakan ada nang bujurnya. Mana nyawa di mana guring jar. Ini katuju aku basual. Nah, orang basual itu dibenci banar oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita jangan katuju soal, apalagi agama, anu aja ya, masalah agama. Jangan kita lawani guru handak mulai bersoal tentang agama misalnya. Itu ada baik banar. Nang bersoal nang biasa gin jangan. Nang banyu mah guring ja berarti lah. Kada di masalah, mangkawa jangan diherani itu. Di atas tilam banyak pun janjar, di atas lah tilam pada nyawa. Artinya tindihi tilam nyawa lah jar. Han. Jelas lah, unda guring barabah di bawah unda tilam, unda di atas tilam. Kan kebanyakan banar. Mun talas kaitu, Jadi, bapaham aja sudah. Nah, itu artinya di sini itu jua. Karena syai'un asalnya jama dia, wantar aja artinya pada lisan. Nah, kaya itu tadi mereka itu. Dan lagi ada mustaghnin, artinya terkaya, itu sifat zat Allah, sifat zat Allah artinya. Maka dinamakan pula sifat hakiki. Nah, kalau istighna itu hakiki sebenarnya artinya. Dan dinamakan muftakir, muftakirun kullu ma siwah ilaih, sifat fi'il, fi'ilnya Allah, maka kita berhajat lawan sidin, lawan sidin nang manggawinya. Nah, fi'il sidin. Dan dinamakan sifat sababi ngarannya, mah sidin manggawi, badudi kalau sababi ngarannya. Maka makna sifat zat, yakni sifat yang berdiri pada zat, itu artinya ada di zat Allah, istighna tadi. Dan makna sifat fi'il, perbuatan arti fi'il lah, gawian. Nya semuanya ini kada digawi mat, kalau disangkan kada digawi. Setiap halus pada detik gawian Tuhan yang terjadi itu digawi sidin. Kada ya pada kita nyetel radio tuh atau TV, tak setel. Mun kada kita matinya jalan bunyi sorangan terus. Itu kalau itu kan kada kita udah, itu artinya timbul sorangan. Nah, napa kan ada di situ, di pemainnya di Permancar sana, Jakarta umpamanya. Ada ini kita semuanya tiap detik itu dikerja sidin sebertaan tuh alam semesta ini digawi sidin semuanya. Nah, itu maksudnya kada nang iya banar otomatis nang kada digawi sidin, kada, dengan perbuatan sidin semuanya nang terjadi. Ini nah hujan malam dimalamkan sidin, kena siang disiangkan sidin. Itu tuh. Pokoknya kada, itu kan lawas antara malam dan siang 12 jam. Nang tiap detik tuh semuanya digawi sidin, gawian sidin aja. Cuma gawian sidin kada nang bauyuh-uyuh. Idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun, atau innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Urangnya pang dine kada bisa guring, kada bisa makan, bahira bakamih. Kita bisa aja urang ngatuk, kita di dalam WC kada takaluari. Bila takaluari bajauh sudah. Kita bisa bahira. Nah. Ya rancak dine urang kadaan di rumah, di made ngatuk ai aku nah, ketok-ketok ujinya. Aku rahatan bahera di WC atau bakamih, balum tuntung lamun tiis lagi aku. Aku aja guri ai bakamih lambat jua tapi kada sakit. Jadi nangku anu ada sandat banar ya, kalau mun batu marin nangku kada mudahan pang tu lah. Nah. Cuma aku lambat keluarnya. Jadi kada ada sakit tu, coba lawas sudah aku nang kaitu. Puluhan tahun nang kada lancar tu bakamih. Aku bakamih cuma den, aku kada wani bakamih nang anu tu aja, nang anu gani. Nang di model di hotel-hotel atau di masjid nang kana-kana nang badiri gitu lah. Lilih banar eh, lilih ka salawar banar eh, kada mancurat lagi pang. Jadi aku dalas apa aku mencari nang badangkak. Nah. Mun sudah aku tukarkan obat-obat sudah kada ada perubahan. Nah. Mudahan aja pang kada. Iyalah. Larang lah bayarannya, Ji. Hah? Iya, BPJS. Aku kada ada BPJS-nya, soko. Tahu ada kah bisi, kada. Oh, tapi baobat pang. Cuma nukar-nukar kaya itu aja. Nah, itu diperbuat Tuhan semuanya itu, nang terjadi itu. Apa aja, tiap detik. Nang di awak kita, nang di luar awak kita, nang seluruh dunia, itu perbuatan Tuhan. Kada nang model mbah disetir, dilapas kan yang jalan terus atau kipas angin nah. Mun kadikan mati, kita turunan kena mana sampai ke siangnya bajalan terus. Ada ini semuanya disetel Tuhan ibaratnya nah terus kada nang balapas tu kada setelannya terus digawi sidin. Cuma sini kada lawan tanaga api apa ngarannya ya kada lawan tangan batis kada menggawi atau mata dengan kehendak aja. Kehendak sidin. Dan sifat sababi itu sifat yang berdiri pada zat yang lainnya. Sababi ngarannya nang kaya kita nang ada nih, sababi. Tapi sidin jua ampun kehendaknya. Maka makna ilah itu Tuhan. Makna ilah, la ilaha, ilaha itu Tuhan maknanya. Nah, nya bisa ilaha itu jadi ilaha dine. Mun urang Panau alang itu mambariskan ha. Bisa ilahun, ilahin, ilahan. Jadi kalau anu isim anu tuh itu nakirah. Kalau Allah ngarannya isim makrifah sudah. Nah, itu di orang belajar nahu. Nah, jadi ilaha itu tuh lantaran ada la jadi ha barisnya. Nah, kayaknya kada ada ha itu ilahun. Nah, Tuhan artinya ilah tadilah, dan madlulnya nang ditunjukkan ngaran Tuhan itu mana? Zat yang bersifat dengan segala sifat kesempurnaan, kamalat kesempurnaan. Nah, nang kita maksud Tuhan kita itu iya orang nang bersifat kesempurnaan, tidak ada nang kurangnya, semuanya lengkap nang baik-baiknya aja. Nah, itu Tuhan. Kita mata nang kurang, sifat kekurangan dah kita gini. Nang sempurna ya Allah. Walaupun kita mendengar, melihat, tagal didengarkan Tuhan, diliatakan kada semunyaan, sebagian kecil diliatakan Tuhan, didengarkan. Itu dah. Tuhan nang sempurnanya. Maka diitlakkan, dipakaikan artinya pada mustaghna yang terkaya atau ma'bud, mau jua mana ilah atau mana ilah tadi, Tuhan nang terkaya atau Tuhan ma'bud, disembah artinya, mana ilah itu Tuhan nang disembah. Maka makna mustaghna itu zat yang bersifat dengan segala, dengan kaya, artinya sugih banar, ada duit aja kada. Dan makna ma'bud itu zat yang bersifat dengan disembah. Nah, jadi ngaran Tuhan itu Tuhan yang disembah tuh Allah, yang disembah yang lain kita. Disembah orang, itu maknanya lah. Mana ilah tadi? Tuhan atau Tuhan yang disembah, itu maknanya lah. Tuhan yang kaya atau Tuhan yang disembah, maknanya ilah tadi. Ketahui olehmu, insya Allah ya gitulah, olehmu bahwa adalah pada kalimah la ilaha illallah itu meliputi atasnya, takumpul, arti meliputi atasnya nafi dan isbat. Nafi nang tidak ada Tuhan nang lain pada Allah, itu maksudnya isbat melainkan Allah. Nah, isbat ngarannya menetapkan, isbat tu maknanya menetapkan Allah aja nang Tuhan. Nang semuanya itu kita nafikan lain. Nah, itu hakikatnya mata nang la ilaha illallah. Tidak ada Tuhan selain Allah, melainkan Allah aja nang benaran Tuhan. Mintu aja tuh Tuhannya. Jadi kita tidak ada Tuhan kalau kita orang Islam beriman bujur-bujur, kita kada menuhanakan nang dituhan-tuhanakan orang itu selain pada Allah. Nah. Pas kalau ngini bila kita mati, kawa menyambat ngini masuk surga jar Nabi pasti. Nah, ini pentingnya kita, mudahan kita kawa berataan handak mati, akhir kata kita mana la ilaha illallah. Walau kada kaitu, di dalam hati barang, mun kawa takeluar makin bagus. Dah boleh lagi lah bapander, pada kita sudah ngata pada anjam ada la ilaha illallah, balum mati jua. Ada nang mandiri, ada lagi pander kada, pander aja. Cuma mah kita bapander nyinggai itu buat baca pulang la ilaha illallahnya, sekira pahabisan kata kita la ilaha illallah. Ini aku membawai jua, aku kada bisa jua lagi mati, kawa jua gurang aku nyambat. Nah, biar ngarannya aku jadi membawai aja. Mudahan kita kawa, karena aku kada bisa mati jua. Nang kasihan kena bisa menyambahi, menyambadahi urang, ikam kawa, aku kada, uma ruginya aku. Nah, ternyata aja mati ya, anu, ya aja mati ya, gani ya, ikam kawaan, ternyata aku kada kawa. Rugi banar. Apang ada hati sombong kala.